Сарданна. Нара олорун. Чааһынай дьиэҕэ газ тардарга дьиэ хаһаайына туохтан саҕалыахтааҕый? Аан маҥнай бастакы хардыылара диэн тех условия ылааһыннара буолар, көҥүл диэн. Ону кинилэр ол разрешение, ол технические условия ылаллар Саха Транснефтегазка тиийэллэр. Уонна заявление суруйаннар бу миэхэ бу дьиэбэр чугастыы ыытар газопроводтан хантан холбономун диэн көҥүл көрдүүллэр. Технические условия диэн бу давлениелаах газ ситимигэр турбанан холбонуу буолар. Тех условиялаллар уонна оттон проект оҥотторуллар. Бу проекта буоллаҕына оттон араас сөптөөх көҥүллээх чааһынай тэрилтэлэр уонна Саха Транснефтегаз бэйэтэ эмиэ оҥорор. Газ үлэтэ үлэтин процеһа олус бытааннык барар. Ону түгэнэн туһанан этиэм этэ, наһаа эрдэ халлаан тымныйан буолбакка эрдэттэн этэргэ дылы биһиэхэ бу хахайрыгар ыһыах кэннэ уже хаҕылыахха наада. Оччоҕуна биирдэ бу дьылбыт тымныйыытыгар успейдаан успейдаан хэпкэ дьиэбит дьиэбитигэр сылаас киириэн сөп. Үлэбит газ монтаж тутуу үлэтэ барыта требованиенан, барыта снибынан, ГОһунан ааһар. Подземный газопроводка буоллаҕына бу хваркалы сылдьар сталь десеттин булар прямошовнай. Олоро бу диаметра 159-таах. Газка маннык эрэ турба барар. Мантан атын маннык маркаттан атын турба атын барбат. Бу олоро бу низкое давление. Бу низкое давление бу билигин бу саҥа тутулла турар дьиэҕэ олоро газпытын тардары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Билигин бу уонна оны хваркалыахпыт, онтон изоляциялыахпыт, ол кэннэ хаан быраҕан бараммыт, технадзорбута туттаран бараммыт манна бу дьиэ муннугар стоягын таарыахпыт. Дьиэҕэ төһө түргэнник гааһы киллэрик хоһун? Толору эн илигэр билигин тех условиянан проегын бар буллаҕына где-то монтаж стояктын дьиэҕэ киирэһэне 3-4 күнүнэн бүтэр. Онтон технический надзорга уонна пожарный инспекторга туттарыы процеһа барар. Уонна документ оборот, документ оҥоһуллааһынан где-то биир нэдиэлэ курдук барар. Онтон бу монтаж бүтэр, технадзор илиитин баттыыр, онтон где-то через биир нэдиэлэнэн газ дьиэҕэ запускайданан сөп. Эрдэттэн хаҕалаан, чтоб бу халлаан тымныйыгар уруумна дьиэм сылаас буоларын гына. Кыстыкка өттүнэргэ тымныы түһэригэр мин дьиэм уже сылаас буоларын курдук гына.